kubwatia nigo ni tioburai bumbuibuli. Meye bituno bya gusi kemeligie chaya nigo kiagarite na korosia maritati maya akogokia maiso. Kulinda somo ko yo muyabwa maiso muchando nogendrete kobeya obulimi bwe chaya. Machani ye chaya itokonyo kirankyo nigabuguriti umugano bubururu ebigelie binge no kwemyoyo kwa balimi. Asa marieta ngoro kumarita nyangara mugakanya choke lyonga tetundu bali buying center enamba KK59 amani tuwachani kyo balimi obe myake menge abakachironi etu imogeti tukaira abani chisukuru tosemereti ngakonya tole be bonus tuakane pamito chironi bonus batotebie nusu bonus ngaya tigeirane abalimi bakane balmita yokanete abaderekita boka banyene batenenete bagakane bonus besoka bakana mbacheti gotoa bona igeni subana siya soketa mbatoet so nirebe ni ase yabeta ligo ligachere elimo igwa ntuja tutama etigotora baka bona ga bonus mbatoet na ne to ntoko cholecha matabere ne nkora ndwanya go bima chai no ego chaga iga ya umorunse echa yonsi bi achire mara igaba miboniga etobwa to boraiti bwoko lia so bimere chai yaito osotogole baminto tuachane kire myake menge gaki banje batoiga delikende tuachane kire twasini koira bana chisukuru baka boni gachanu ntu batigane tawakora eserikali obali bure ne serikali batoekende chanu etira bana chisukuru na raito bwate buna bale migaki ndire rotore mwancho muligereria tiganda koira ni maega sinini koe omugano bwekemeligie chai mwaka bweli wemo chimikianda na isato naliekemeligie chai kialente tuime ya Kenya na omosetlo yomo asilieta Will Kane oyo noyo mobwe bakoroni balinge imeyense ya Kenya agasimike chai yu chinsemo chialimuru angeno muchomo nene bwense ya Kenya Nairobi kemeligie chai gikagendera gusimekwa ase chinsemo chibigoro kubwatekana nembengia yokolereta kwaye kero ya chigo iko mwaka bweli bwe yamo chimikianda 24 esambe nene yechaye gachakiwa no mosetlo yomo kurwa sense ya Bongereza okuru ku Brookbond chinsemo chialimuru kwikiro mwaka bweli bwe yamo chimikianda na 30 abasetla bange bageso yasobulemi bwe kemeligie chai yento kireta masamba manene buna Brookbond na Finlays kosimeka echaya sobunge ase chinga kichonsi monto momwa mutancheri kosimeka kemeligie chai kerense ya Kenya yenyore tubosibole bwaye mwaka bweli bwe yamo chimikianda na 53 serikali yechinga kichyo ekabeko bulimi bwe chai bosyo na kulie ira yo chigwanchira abalemi abakabake andabwa bamwe mukoyesimeka to alikuwa buchai twensi umuntu ndi bwensi ubwate chai na bale kwa buchai bale kwa buchibesa bia twatumia bia lende bono to buchai ya kike bono ngosi yiko kwana eja yano igato sinyire ngaito gotamagochia ngaito konyeira igato gotogora bono nkekindo botote na kinde tokora bono tosomia abana abandi ntu abatwa gotene tokonye kale chichaye kwa bolunga motagete gosimeke chaye yekuru ya rwete kwerende akibana na te abarisia ya rwete kuri chokale twaetu chichaye kero chiachite kuri chok watu tukuru tukaibikiro monto simeka tukasimeka lende ama oga karentu ayetu no raga chaga sira mwaka bweli bwe muchimikianda 51 serikali yaganchira korosigwa gwikiombe gyo gotenda abalemi abakabake gwetira Kenya Tea Development Authority ekyo asinga kiekemanyekanite buna Kenya Development Agents Holdings ekiombe gya KTDA nigo giachagetigwe eligokonya abalemi abakabake asoko bachisemi chobulemi gotenera ogosiewa gwechae na okoligia echiro ya machani igento kirire bulimi bwechae komenta ligesa na koigora chimba bachiae ase chinsemo ao imeyense gati yabo norogongo rwa gusi kemeligie chae nigo kire egati ebinto Kenya konia anene gochia chinse chesiko elio kwenyorero botenengu bwae na kwegendereri ense ya Kenya nigere gati chinse chikonia machani ya mange imeyense ngima una Pakistan, Egypt, ense ya Bongereza, Sudan, China amona Sri Lanka kiombe gya Kenya Tea Development Agency nigo kebwate chikamba ni chinde chinge chikoye konya kurwa bokoreri bwae buna Keteba
Majani Insurance Brokers, KTDA Power Company Limited amo nä chinde. Kiumbe gĩa KTDA nigo gĩkoragwa na maroro yũgũtetenengia kũrinde kũruo gũcira gũciaca barĩmi abake bichae. Maiga yoko ni kwa Machani chi factory cia KTDA nigo chigũcanga bwaita chikonyora na barĩmi gwĩtĩra asenchira ya bonus. Ng'eria y'omutienyi nokubagwa kwe bonus gũciaca barĩmi aiga no emechando yo kwe murungani kwa barĩmi kwabere gokonekirwa ase miaka ya bwangu na nase kigose. Mwancho murigereri ninkomanye ubwa mate bwa KTDA nechi factory chiae nabo igo ne byombe binde bibugateranete asoboni bwa Machani buna East Africa Tea Traders IATA nabo igo oboteneri bw'oboremi bw'echae the Kenya Tea Board asege kege kekerebusyo. Umwaka etabwikiri 2024 abarĩmi bechae nigo bakanetwe chi bonus chiabo nechi factory ao anemono kurwa sorogongo rwa gusi aseng'eri iyo chi factory chia Gasharage Mununga Makombani amo na Njunu kurwa rogongo rwa Mulima Kenya nigo chia kaneta barĩmi babo chisiringe 52 ase kiro abu ase elia Gitugu nero ya kaneta barĩmi babo chisiringe 54 eye mamincha no gwakanu kwa barĩmi kurwa asorogongo rwa gusi abarĩmi kurwa aso factory ya Gogembo nigo bakanetu chisiringe 25 Sombogo na Gianchole bagakanu siringe 31 Nyansiongo igakana siringe 35 nemo nabo igo kia Mukama igakana siringe 20 eye ne nusu ya bonus ya barĩmi kurwa asorogongo rwa Mulima Kenya bakanetwe ase kilo na liboli neli ningi gekoirera owatanene koko gokwakanwa Mukama factory nero yoka echae yagendete konigwa ekabembe eye kogera tuko iteri chae bokongu sana eye kogera tuko bekerwa nonye no musara twaletere tunse bonus toleteire bone twaborete togore tosimeke binte byao lakini renda sengenje yoboremereri ngango ikatoremereranie egente keke buya alabu tobekwe asela ini ebwenerete ekero torabekwe sera ini ebwenerete echae yaito igekoba excellent kurwe tundu bali ya ichese factory yarorekana ko bechae bono tatigo bore meru ntoma etinga chigari echigokea noko na chungo na chutore chibesa chiatwate bigwe gari yagorirwe gari yito chikoganya chitundu bali yabora igo abaremi kwe umibare na ende mbabwate liberera libe ase chingoro chiabo gekogera bagotweru chimambia gotora chichae bakora kirega sinoroche bogima bwechae mbori bworora ne babora bakongu lakini banyora nga bakokoleru chisiringie 20 evere ababande bano chifactory echichinde bakoriera 40 bibiti ngabarabungo munga kibakare gotora gosencha ekironi kibabwate egekogere kironi tobwate na kia bantu bande babwate bone ekikere kinko bwata ntubwata bokongu nande mbirero tori Makama factory nere koira ange garie yemo ne nusu echae koruga bono abantu bakuro moyo asingenjo ye kwende ye chibese ne bonus ne kwende obwoyo mokoreta mwatebia abantu mokorikera abantu riria kere bonus ikoregwa mwama korikera abantu ngankwari getobwoyo bono no chibese chikogenda gosomia abana igo chikobora igo gaki company ya Makama munyerigereria barai baito ba Makama na barai abarai abanena ba minister chitororere amabera na intutu tumanye ko korega siito muna tutagete gaki motokonye gendekio egerabe buya na intutu pimecha muna tukweigwa ekwere nde factory eye na yachagete kare busa ga mugonga bono tware koira bukia Mukama kare kero yansete tware kwendekia Mukama na gesusu kare lakini tokaje tokabeke kwende yaitoga nkare twarenge factory twarenge ga enkoro tware ko pimecha na nde tokarangambia tokogendera lakini bano yaikire katika bere bono yachakire kolende michando nkieke ichai bono ntutu aroche mbia togopima twabuchibesa bi bono yamenye kolento bokongu bono muna bono twariete nkieke bono nende kolento etundu bari ene yetune nkoro kuba paka kia Mukama tuno twakairire nakire nande kwira na maega chibesa togocha kwa buchinge ga kibono iga bono tosinyire ngakitoko ribono ngakitokoba bono yasinye tata
bono mokogamba rende gaki ebesa buna bono boyo twaetwe ande ebiana chetu obesa bwensi bono igo ng'aki tokoba bono. For the last 3 years nimekuwa mkulima full time, lakini nimekasirishwa. I've never been called a meeting niambiwe ni nini inaendelea, kwa nini chai yetu imekuwa 20 Nyangoba iko hapa 40. Kwani mvua inanyesha Nyangoba ni gani? Na ile inanyesha hapa. Akamaliki chai. Kisiko managed well at factory level na kulmugondo. Akakole to bonchilio bonesa in terms of income at household level. Rero iga usikurugiriye gap y'abantu ba Mount Kenya bakanyora chai kibese bonus bagori na indurigiriye kibese tokonyora gusi igere factor of management and quality of leadership. Tusikubika leadership ingia in the tea sector eroyuka even the small scale tea farms kikiri gusi etoko chenjini kama yomuremi yomugaka yomungina yomwana olisa bwate chai kusengina bwate chai igo my appeal going forward tutuale a very genuine engagement and discussion as a region ne area a sector ye chai eger to segete chinguru nanto beke birengeli binenorro because to me igere a low lying fruit tuatikire kuunda yagwa tokujebeka buya every family ekonyora incremental income progressively otekonyora umuntu kani 2000 onyere kwani 3 ngakinde ikire 4 kigoika 4 the family na bego sustain in terms of livelihood igo ngo segeta bara ibali kusi onse pi bachakira babunge ki director cyuka kinyene abantu bando opinion shapers abantu bogato bolimi na agriculture abantu bamate market dynamics ke world to chamo to gambe ke merie chai ekera abantu baitu bakonyora income aina rama sikantu ari kenyoro are sustainable are long term na ndako just constituency as a community as a society umulimi asikwe umulimi arendwe na ando umulimi taliana nibwa cost management erigererwa at factory level so that the net income ye chai itakoleta bonus nyingi no musara ne benefit somulimi ntubwata bokongu bwo bulimi bwite kene kiringana munabone bonus yajete kibesa kitaiyo totorete wamana kogenda maria kibesa gona kiri munabone bari gutugura 700 tubaborie kine kia kingi mogo korera abana baitu bachandikire bari chi university bari ro bororo tutabwati besa tokubairira abantu bande bategwire chichai abande mbarabiti umuchando nokorete ki ntubwate kurukia mukya yunga taga besa nturi kwae gupi munabone chichiajete igo bari gotoseri munabantu abariri tutasome tintu nandi tutaso batatageti bana baitu basome igo ntubwate umuchando uburimi gwite chai yitu ngayi kare kogenda gochia tukuriera nsi nyamaje bakuriera buya kirase buya ntubono ni ntutusire gwatiga twarorekanire bobe ntubwate umuchando iguru ya bana baitu tategete na intu basoma asiri tario monene twachandikire tokonye twasumbukire ba mintu abantu abatusumbire emyaka kuri umwaka uri bagatoiso muni kikai tugachigaira mbate bajetu twabese gonto bwato umuchando bw'uburimi bwita abantu bande batugwira chichai abande mbagenderete kurabi ndubwato umuchando ne chai ge gutenena yatiga yarara yatiguro chega yarara ne para ko tubwate yerami bono tusinyunga ninki nandi ne chai inki amakamega so igonto bwato umuchando motokoni toto na machani to kerako na Mombasa nini bonus ya cheranje bona abande ngaiva kurusia bali 60 into to ma kolera 20 bono otokumeti bono otoro cha gotogolecha tosimeke no ane vituma no ane saka bono into to kwanza kuimachiniga into bona apa kusiyo to karaba Tanzania I don't know aba iko ba ma kolera 50 60 iko na magega tukuti twa kuna no mo yugunga gotogora bone cha inki ke bono ngi bono ekotokonya muna bono toroje ngabono teri gotokonya kende yonse mara ga susanire ka beri tundu bali paka butuka ga susani paka bandi kwanza ga susandi nduri konyora kende yonse bono twabero twaire umugaso twakangonyora tori kende ndokonyora kende konya nali bono epona ase goche iranete maiga pipon twasemelinga bono round yo mwaka uyo ngonyora tori iguru twamenya konyora iranete maiga bono roje nduri gukwa mwimyoyo wetene ngirikiana na bwate na ariko kutwara kingu roboke
Kona ale besime kali tok. Buat besime kali tok. Usia chai mogonde ini ye mechang. Inga king mechanda ya dete. Ane yoro tuomero mogonde igo bukul mambia. Kaka bona iga. Igo ati mapato. Ya tuwakango butu alenge pona hi. Kona ale pona simbo. Factory ino ne ri. Sangani. Sangani ke kamu kali dete kilo ya bonus. Era tena ne merongeber. Bana tuwe kanya ni choma tie. Ncho murigereria aigana sensemo ya Nyamusi eyuere ase county ya Nyamira twanyarako batukumira no mungino yomo yoro murimi bw'echae ogendete gona kuyirusi kurinde gagoteba ng'echae eye tebuati matunda gose matokeo maya gochia sebale anda nene mona korrekana ng'a ari gotwara chinguru nanga gayetura abekeri toke buna tebire na umwanchu murigereria buna togendete no gukwana igoro y'oburimi bw'echae nigekorrekana ng'a barimi go babwata amaburi amange gwetani biri bikonyara kwa bigokorekana buna bagendete okora oburimi obo na mono kiri narorire abarimi abange bagukwanera ngeri ng'a oboteneri bw'echae nigo bwenete ko bubuya bunyare ko babuko baeng'erie esenchere bwenerete na mono ase batebire ng'egasi bakora igerere nkong'u mono neyueganeti banyare ko bakoe buna bari bweng'erie esenchere ndonge aiga ase enseme ya Nyamusi igo bakoire echae yabo ase efactory ya Sang'anyi abwese batebire ase omwaka oyo nigo bariere bonus ye chisiringi 20 na nigo bagendete na kuburia amaene ng'aki chibese chie bonus chikoreng'ana ne chibese chiomotienyi marietane ni Innocent Onyango ene Nsoko TV eyuegendete kubwateria ng'ana ye echae kurwa ase chinsemo chionsi chia Kenya anene mono ase liroba lia Gusii eritonyare ko batukumanya ng'aki oborimi oboranyare bokoba bogokiniwa Elieta liane ngolo kusemu nko bakinara yo Paulo bwasa echae itu na batoko yareta na ande para igere ram echae itu geko pimwa atatiga chinsa bago pima bago chakuoi baria company ekuoye ego cha yato tenenia abantu na abande sana tore ga igase tubari ya mugonga na egento gia kabiro ogochora ne binte ebinge biogochora igoro yekuende ye chae emang'ana ye chae oboremi igo togenderete ko pima buya tatiga bono chibese chiokana chibatubekerete nse Chae nabwo atokonyete korukare nabwo ariko gara twasomia abana batwa chibesa toira abana skuru lakini bono yaikire katika bere bona sio konyora tegoisa no ire mwana skuru asome pare komeko mukia batokorere buya baire chae buya baoni buya batoe chibesa chingia na intwa bali mitwagoka toko na mugondo twatore chae twaje tundubali obosombi paka marago bapina lyo mungina gocha kupime chae amanya kumenya gocha kachi kuri kichingini bono bare gokora mukibato yeri chae mapema ne chibesa batoroseri chingia toirera abana skuru kwambuka ogoti isaboke korujie kenyoro gichiwo bimoino twachandekire ne chae yato chandire boire kari teri gocha chae chiarara gaiga karo chiararira iga amori twakorera goitera igo bono ntoete ekara bagocha ekare gariera iche bwango ntunyako bado into konyeka ne chibesa tunyako batokomentwa bono si twariete inse sana tunyako batokomentwa eka twamentiru ntunyako batokogoka muna nitwa baremi rora muna twachandekire bo togotara chae amatabire ne nkoro nande kogokiga iga nande kwasiaru nande gwaitera mwanchu murigiri nigo tore asensemo ya KK12 ne tundubali era asensemo ya mugonga eyuere ase chitundubali chiri ase factory ya Kiamo Kamati factory aiga situ achire komanya ngi abalimi abagendete gokora ase oburimi bw'echae nonya bakorera ng'a oburimi bw'echae nigo bwanyare ko bakoreta amapata arense ase bale asa matuka bwangoiga nabono iga nigo tutete tonyore amaoni abo igoro yo kemerie ke bagusimika giechae na nemono tunyare ko batukwanera igoro yo bonia na anda bwese batebire ng'a kero kurigireria se pale nigo bwate pale ngia ko nigo bakorera ng'echae nigo chiachererwa kurusi gwase chitundu bali chiabo lianyara ko bagekuirwa ase chi factory kogendera gutigara ime ye chinchere chiekemerie echae ekio kegendrete kubwatanigwa n'obututukano obonene anene ime yorogongo rwa Gusii igo naikiranite ase bikaro bie komiti y'oburemi ye bunge nene amonerie senate eyue koragwa n'abarai ao igati yabo mo senator bwe county ya Kisii Richard Mumai Munyonga Orio Nyamira Okongo Mogeni mubungo Mochore Sabina Chege Patrick Osero yoro mubungo Barabu amono munyakirogo bwe komiti eyu ase bikaro ebyo nigo Sabina Chege asingirete buna mwatana no toyo aso komelia na gotora echae ime ya Gusii na Murang'a
na igo teri buya abali mikuru ensemo yamo kwa igwe bonus nyinge kubwa abali mikuru chinsemo chinde echae tena kuboliswa dina echae ito ego samusu atokora kwa samusire di enkorone ne matabe wono to mena kanyora intwe na bali bakare boikoyo bako samusa the same intuna ke utokora twanyora na intuono to samusa literi bali ke twakora ba samusa lori ya nyora kibese chinyinge gotobwa obole megweito bwatiokire number 1 echaye itongora rere tundubali na nderere go samusulite elimo nenkoro twasinyuru go bimecha abana banyasase chitundubali cheito yangire pi rero babo samusalite elimo nenkoro chikoli na chakono bahari bo ikoyo niko bakotorera chimasini uko kwenu mnatumia masini kwa kuchuna chai lakini hapa kwetu tunatumia mkono ndio tunachuna naye lakini chimasini chilichamba nyakobongi bake hubi pi bakamato bali era 62 abatoko chunjugana koboko twamanya kuriera chisiringia 200 abana banyasaye obuno bomaene egento kende abangina twamanyira gotora echae chianga chianyarukire amatuka amange tomanyete echae twamanya gwaka no muntu bwa konda siringi 12 chiamanya kogotikarera siringi 8 goko genda gari ase chibesa tukoriera chibendi chiria bana cha 40 mumanyete goko chigwate sabu no bwate besa bono njenare gwapiri gase sene to minto nyonka ekene kia yeso yo to gosabu nyonko minde kera twarenge chi campaign tware gotebanga obole migwe chae bole migwa moga obole migwe kaagwa to gosoaiga na butuko chikorwanera tokoreki wana manya kobori onyonko minto na sene to yonde korwaria bujaya korate more se inari ngumure tata matanga kwa sukuma akabana wana twamanya gotebanga onyonko minto kaiganya libani esa twaga korete kura onyonko tari kubwaterero bole miobo bwichaye gose tware gokonyeka bunabalemi bono manya koboriga swamo nabase yani naba abakwere nabana kitwabaruka abatwajorede abadere kitaba onyungarangerie bikao n'abantu aba mumanyane umaze twakojorete sisi wananchi tokachora abadere kitaindu wananchi abadere kitamotare no modare kitanonyonga bono mbara byo kare ko basaiti onyonga iyo bono gotigete kiamo kama toko genese ko basaiti Nairobi baminto gana tigana ngaki onyonga njukiamo kama ko basaiti bakanga igase tuikaransete abarayi baito n'abari mina bakwani bwe irebya Iswari anengo chikobori ga Senator Nyonga. Echa ya ito igoro to on $3.4. Wow, mlemia tari koria na aliere nusu echi ba sesi kuiba to man of Kenya eko ba 308 was 310. Ingi to tari koria na ne half echi ba sesi. Why Mr. Mbaso Mwena expenditure yako ba igoro mwamu na kiamu kama millions of money kwa yoro mole miako yora 20 shillings. Why? Ena ambende yo mohelio. Yingi geko gera toko yora bako rustibe asa chibenge chichi mole mikotira gotira okabo batura bi omole mitira asa chiamu bura. Abantu abamuta korigeri go saba ngamba beketi anga. Madam Sabina Chege angalia wakina mama wameumia aweki nguo ya ndani. Most wakina mama today wasaidie, Mungu atakubariki. Asanteni. Thank you. Nimesema mimi nimetoka Murang'a. Kwanza kuna mama alisema kule kwetu tunachuna majani na mashini. Hiyo niwaambie hiyo ni wrong. Sisi tunachuna majani, mimi mwenyewe kutoka nilikuwa mtoto mdogo na mkono. Kwetu tunasema Mary na Mururi. Kwa mnasema aje hapa? Very good. Hiyo majani chai ndio ilifanya nitoke shule, ikanilipia high school, ikanilipia mpaka university. Bali nimefika ndio majani chai. Kwa hivyo tumefika hapa tu si kwa sababu Donya aliuliza swali. Hata sisi kama committee tumekuwa ile mambo ya reforms, implementation, na sasa kuna hiyo amendment na pia kuna maswali mengine yalikuja. Na swali ambayo nyinyi mmesema hapa nikiwasikia kuna haki, kuna wengine watapata 60, wengine watapata 20. Hiyo ni haki kweli? Kwa hivyo tukitoka hapa, mimi nataka kuomba directors. Kuna maneno ambao wa farmers wakulima hawa ndio niliwaambia tukianza nyinyi ndio wadosi. Na nyinyi mko na macho mnaona.
So pahali pesa inapotea ya mkulima, let us try to save as much as possible. Kama ni ukweli kuna ghost workers, tuwatoe kwa list. Kama ni ukweli kuna pahali pesa inapotelea, double sijui payment, double what, maneno hii ya kuni, tuangalie sana ili tuhakikishe mkulima tunafanya everything at the interest of the farmer. Bono sabu kiye mutade ko miranga omba edo moima njotale ni director obo ili botate ne tima ni ndara ni director go moja bandu bambito mubu mana muna ko iwa moma ite kwa ya woja gesa chikura anganaye mosene tata woja ga igabweka unless na ali kila marube unless a committee yera ya ngera noke manya goja na buo nchibuna na chalero. Go and check the law. Kurende engore egendete kubwatirania sector yekemerie chai imeyagusi nereri eyegose esiginyeye yaorokire maiso marore murimi nigo ataranchira no gwakanwa wensa konyora ali atangani mwanchu murigeri na tebete ninkoirani ase kiombe gya KTDA Kenya Tea Board na East African Tea Traders eyo manyikanite buna yata ase bikarevye komiti y'oburimi KTDA na Kenya Tea Board niga kero yomo arorekane kwegerera emirimo ya yemi yagokora kiombe gya KTDA nigo gekonia machani gwetera chibroka abo bakorikirwa ne kiombe gya Kenya Tea Board bomo bwa East African Tea Traders no musangerekano bwa baoni bechai bonsi nigo bakumira na ase chiro ya Mombasa KTDA gekogera nera maiso y'omurimi nigebwenete gutwara obwa mate bwa imeno omurimi kurende yabeire mamincha gutwara obumate bwaime butali na bubisi bonde bwensi n'eki broka cyokonia machani abarayi bande ba KTDA nigo bagotebekana gutwara chikambani cyo broka ekyo bagotumeka bube konia machani y'omulimi omuntu ogosali omupira ekerogwa kwa n'ebifari amagana echae yakobari referred Tea Board of Kenya. The Tea Board Kenya is eternal at the story what they are doing in enforcing the Tea Act and the regulations. Period. Manate, come and tell us what you are doing to enforce the Tea Act and the regulations. That is the start and the end of the problem at the doorsteps of the Tea Board of Kenya. Period. Kampuni private ambao zinasiaga machani ya chai kama KTDA. Kwanza hapa karibu tuko na Mogeni, tuko na Mara. Wakifanya hii kazi unapata magari yao inapita hapa, inanunua machani. Lakini directors na management iko wakati wa about 3 months ago ama 4 walikamata hiyo magari. Wakaweka hapa polisi. Magari kakaa wiki moja, wiki mbili. Kesi ikienda mkulima na kati. Kwa nini walipatia hawa Mara license wafanye biashara ya majani ya chai alafu zinakamata? Mrs. Sabina Chege. Kwa nini walipatia license wauze kuku yao na sisi tunauza kuku yetu? Mwishowe wanakamatwa, hiyo tax inaenda kwa mkulima. Business nyingine iko hapa ndani ni kuhusu wezi wa majani ile imetengenezwa inachukuliwa Mombasa. Wafanyikazi wana Ina kuuliza namna hii. Watu wakiamka wanaona tu kupata pesa. Mborea iko juu kwetu sasa. Mimi nakuuliza Mama Chege. Huko kweli tumesikia mambo ya kahawa, watu wanalipwa maroni yalikuwa huko mkatupa. Si sasa sisi mutupe hii mambo ya mbolea na sisi mwani mtusaidie kwa sababu hatukupata pesa. Tulikuwa na farm ya miti ikauzwa, pesa ilienda wapi? Hiyo miti yetu tulikuwa tunakata miti na kucha hapa. Hapa Nyakuana pia tuko na electricity yetu. Alafu tunalipa Kenya Power. Kwa nini? Mwancho muligereri aigane se tundwali ya manoti erese factory ya Nyansiongo nechinsa 10 nechitaika 20 chiabeire bono magoroba n'abalimi nali bagendete gosoa se tundwali na nene mono batebire chaya abego cyabutaga iga yaira chinga kichinyinge yairira chikiro chiabo kogendanse
kubwa chinga kichiria bwenete kuiguchinga kichia mapema ili nyale kwa gikuwe factory ekere guchiko pimu ya nyoranga nibwo ate chikiro nande mono bakwanire nga kera bakuligireria igoro ye chai buna baetwe bonus umwaka uyu iga ngo baruchiko nandi chia kete chitongoro getenke usi chishiringi nkebwo chimagega bamanya kuburi nga nkige kogera batari gocha baereswa ngikiabo umwaka uyu chai ira na ligori magega nandane ne mono bateba nga nigo bagendete gotori chai asekere ngo kirikigwenerete ana maswali bagendete kuburi ase chinse mu chionsi au chiabusi libanyale ko bakonyoru maene nga ngakie chai konigwa ngakie chai gocha ya roseliguri echiro na omweli chai nyara ko bage koroseliguri goliria bonus kurwa sense mo yali manoti bigo togendete na kubwatie ngane asobikira kiombe gya Kenya T-board na kioge kolikia na kurwa chireses go chiase bali bakonia machani kurende ase atebekanire nigo bali kirie chiboroka chinyinge echinde chibwate obonche chingaki chia maega serikali nigo yongoleti na gotige biombe bie chae bigendete kubwaterana ne chiboroka kuiyerio muremi esentunde yende igetulikio muremi nigo kiiranirie serikali SMS ya chingwana bale nekirenga gyokoronge yoburemi asebali kiroro bati gwetera oyo kabero mu waziri bw'oburemi Peter Muya eyo manyekanete buna the Munya report roboti oro nigo rogukwanera ogokine kwengeli echae gokeya magori obwoyo amaigeri gochia saba director nabo igokolingoligwa kwebikorwa bya KTDA omwelio muremi naganyete lichibu liengeli engiya eragera ebigeli by'obororo nobusaga bwo gotore echae ine ekereke nenyarekane na goikalireri eserikali eratige otengera na likalia gosoana nagati likumutoli omulimi urwase liriga lito liechae marieta ne pitanyo no baki amaoni ane naya abale mini yoto gwaka no asiringi 94 chimutenjite shaini omusara ige kwende chibese chibe ni Kristi urushi 94 baka 50 shillings kitoko kwanira yo akara munya report ya lenge reform sheja ya betanga to kwento waka ni 50 shillings kurumunya report yaba amatuka ya bere myake bere misto nyonga no nyamanyete na mugendo nyamanyete ni mu kwambara gorali mangana mo kama ibayo asya chibese cyo jana cyo mwali omuyori yakwakanira omwana secondary primary na chako tunda ndagara migondo ito ya bere mikegayo. Nataka kuwashukuru sana kwa vile mmetoa maoni yenu, na kama vile tulisema kutoka mwanzo, ile maoni yenu mmetoa hapa itasaidia kuboresha sheria ya chai, na hiyo ndio ya muhimu zaidi, sababu ikiwa kuna mambo imefanyika hapo nyuma pengine ilikuwa na shida fulani, tutairekebishia hapa, si ndio? Sababu tunaenda mbele, hatuangalii nyuma. Kwa hivyo kuna mambo ilitajwa kuhusu licensing ya factories. Wakulima kama wawili watatu walitaja namna hiyo. Niseme ya kwamba kulingana na sheria ya chai, chai haistahili ichukuliwe kwa barabara. Collection of green leaf along the road kwa barabara hairuhusiwi. Wakulima wakichuna chai inatakiwa ipelekwe kwa banda, T-buying center, na gari ya kubeba ikuje pahali pale ndio ichukue hiyo chai. Iwe factory ya smallholder ya KTDA ama iwe factory ya private, hakuna chai ya kuchukua kwa barabara. Na hata nyinyi wakulima, muache kupeleka chai kupeana kwa barabara. Pelekeni chai kwa T-buying center. Sababu kwa T-buying center kuna kivuli, mkiweka chai kwa barabara inachomeka na inaharibu quality. Jambo lingine ni kuhusu hii mambo imetajwa soko huru. Hakuna pahali sheria ya chai inataja soko huru, hakuna soko huru. Kwa hivyo sheria ya chai yote ni mkulima na factory. Hapa katikati hakuna broker ya kununua chai alafu auze, hakuna. Na kila mkulima anafaa awe registered kwa factory fulani. Giving at bonus ni bado ni hapa tu. Ni hapa tu factory. Because maneno ya cost of production nini hiyo vitu yote ni hapa factory. Kuna mambo mengine yataenda kwa legislation. Na hiyo ni yetu bado tutabeba tuende tufanye na huko Nairobi. Na kuna mambo mengine ya general oversight yetu. Na hiyo ndio
sisi bado tutafanya. Kama ni kuita T-board, kama ni kuita KTDA, kama ni kuita ministry, tuwaulize maswali, hiyo ni kazi yetu. So leo the main reason kwa nini tuko hapa ni kwa sababu ya hiyo low bonus, na najua hiyo itajibiwa na maneno na directors. Pia kuna bill ambao hawa senator wamemalizia huko Senate, imesponsoriwa na Senator Wakili Sigei wa Bomet County, ambao inataka kuleta maneno ya direct sales na maneno ya value addition na mambo mengi kwa hapo ndani. Hiyo mambo ambayo mtaongelelea leo tutaenda kuona kwa hiyo amendment bill, kama ni kitu ya legislation tutaweka hapo ndani ile vitu tumekubaliana. Kwetu most of the factories wale wanatumia ile hydro. Kwa hivyo tunafanya cutting of the cost. Cost of production ikienda juu, mkulima pia pesa yake itakuwa chini. So tukue na solution. Kama vile mwingine alisema hapa maneno ya funding, ni kweli tulipewa ile cherry fund ya kahawa. Watu askari wakalipiwa zile loans zao, si ndio? Basi hata sisi wakulima wa majani chai ni vizuri pia tuwe na fund yetu ya majani. Ili kama kuna factory imekwama, serikali pia inasaidia. Kwa sababu pia nyinyi mmefanya kazi nzuri. Kwa hivyo sisi tutaangalia report yenu, na sitaki kuongea before sana kwa sababu najua T-board wako hapa, they will answer your questions. Maneno ya KTD wako hapa, they answer the questions here and now. Ile itabaki sisi kwenye bunge, our vice chair is here, tutaenda na tutahakikisha kwamba mkulima ameangaliwa vizuri. Mungu awabariki sana. Na nimesema kutoka hiyo 20 it is possible hata ifike 70. Isn't it? Kama ni fertilizer, si kuna subsidy. Na tumepigana na wakora wale walikuwa wanaleta fake fertilizer. Na kama ni research, kuna research. Tuhakikishe pia tunakuja kwa farmers. Ili kama ni maneno ya soil testing, hiyo fertilizer utaweka 1, 2 utaweka aje. Pia muingie mkue active, tuone mkiingia kwa wakulima ili msaidie na ideas za ku-increase production. Mwancho muligereri buna tuatarire sechinse mu Kiagusi ande mono kuligereria kemerie kegie chai na asitwarorire kiri umuntu ndigabwate nkwana yabe na gukwanera igoro yobuli mugwe chai muremi nigagoteba kolega cie nyinge akwere ngani nebunda ekubuguri umuzigo monene asogotore chai koyerera baka yakina no mwelie kere ikeiro yebugurio yeire setundubali unyara kwa bago ikie setundubali uganyure gari ya chicha yache kubugurie chai yanyara kwa bage koiru ya seru kere ya seru ya ruwa mabokaye uganyura chibese uchakolete rune factory ya sako ile chai na barayi na barubu kere tu abaumere na baruba makwanera igoro ye chai ye kuna balimi na baruba bakole sensemo yabo na nene mono na barabu na bakogeta bachikubwatio bulimi bugwe chai buna bakolekana ili banyara kwa bakonyora magulia mayago cha sabalimi na balimi na barabu niko bagendete na kuboliga ichae yaitu tuarelire buyaiga nguyo oyetenenerete okogera amagulia taligo chamaya na abalteneneri becha bamanya goteba nga intwe igotoro cy'umucando itubwe cyae igoberete ase kiombe gya tibo igo ase county cyetu Kiagusi cyonsi ibere Kisi na Nyamira nigo abalimi bagendete kubulia maswali ya senchira ya bene na intubune Soko TV diswali tuatigire go chia sabateneri be cyae ndiringa litukoki umuremi aranyore enengo buna chinsemo chinde chikonyora kurwa asensemo ya Nyamira ase orobebe rwa Nyamira ne county ya Bomet Marieta Neni Innocent Onyango ko reporter ya Ensoko TV Pana siya soketa mbatoed so nire beni ase ya beta igo liga chere elimo igo ntuja tutama etikotora baka bono ga bona simba toedi na ne to ntoko cholecha matabere ne nkora nduanya go bima chai no ego chaga iga ya umorunse echa yonsi bi achire mara iga bali miboni iga etobwa to boraiti buoko lia so bimere cha yaito oso togore baminto tuachane kire miaka mengi ngaki ui banza batoira delikende tuachane kire twasini koira bana chizukuru baka boni achana ntu bwatikende tawakora serikali obali bwere serikali batoe kende chanu etira bana chizukuru na raito bwate buna bale migaki ui ndiro tore Eye Ensoko TV.